qué bonita mañana nos regaló Dios hoy. Todo brilla y se siente mucha paz. ¡Oh! El cielo se puso gris muy rápido. La lluvia está llegando y el viento sopla fuerte. ¡Oh! Ese trueno fue muy ruidoso. A veces el ruido de la tormenta me asusta un poquito. Mira, una palomita de luz. Se siente tan tranquila. Es como si Dios me estuviera enviando un abrazo. Mi mapa mágico dice, en el día que temo yo en ti confío. Es verdad, Dios está conmigo aunque llueva. Espíritu Santo, gracias por acompañarme. Ayúdame a recordar que tú eres más grande que cualquier tormenta. Incluso bajo la lluvia podemos ser felices. Gracias, Dios, por cuidarme siempre. Recuerda, si tienes miedo por algo, habla con Dios. Su Espíritu Santo te dará una paz que no te puedes imaginar. Mira el arco iris. Es la promesa de Dios de que todo estará bien. La tormenta ya pasó. Te quiero mucho. Nos vemos en la próxima aventura. No olvides brillar para Dios. ¡Adiós!